Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnoré salam ar dilor bútottu dua. Onorár muúntu aiyí giyé de aijja eggúa azazir tiráic ola bái loiyóre. Azazir tiráic hoilé onorá forof gorí faro né hone óibo. Yían to buzí no farir, aññí to buzí faijjí azazir tiráic hoó de yían ki zinis de yían. Toi onorár uggúa bicí dami bái. Toi aññí bicí mor fath onoráre héddur dháke re niyar dháke tuáñráre bazá di di hoitó no sair. Tóile eggúa bicí dilor bútore, hoillar bútore lage de eggúa héilla bái loiyóre onorár muúntu aiccí. Yar age yó intarviu eggúa goijjílam. Toi hás gorí bicí báiyain de, mastor sábore onorá sinó. Toi ibáre loi aiccí aijja añára dini báiye kessú Ruáinggar hálotor babute kessú discussion, ekzonore báiye báiye hotá hoó zaibó, sual gorá zaibó báiyottú. Toi onorá beggúne cúndor gorí demagor sáte, dilor sáte fúniba. Toi foóila cúrur mazé, hás gorí mastor sáb, assalamu alaikum. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, mastor sáb, foóila cúrur mazé onottú sual óibo de. Ehón zibá niki Mog bagiye social media mazé Bangladec loi uddá ro goríyore beraiyore zibá niki eggúa media war gorér. Tóile iínor babute foóila lombor sual óibo de, iínor babute one ki báfi faijjó, mainor mazé ki aní faijjó, koumore, añárar zati bái, baf báiyaindóre ekkán goríyore cúndor gorí zodi buzái di faro de óile bicí cúndor óibo. Añára yó buzí faijjum, zati baf báiyain, añár audios viewers zedún asé, onor audios viewers zedún asé, iín yó beggúne zani faribó. Te ekkán cúndor goríyore foóila lombor sual yián, dusra lombor sual, hotá sual yián furai gile bade dusra lombor sual gorá zaibo, incállah. Ok, ok, incállah, incállah. Zati bái boináin ókkol, yián no buzíba de aññí beggún mukammol zani hé no. Fottí bái ende zane, kessúttun interest goré de óile malumat bicí fa. Ar kessúye interest no goré, hoilé fúne, no hoilé hanzam mari boi táke de héndilla tobbol ói táke de bái ende tará asó bái boináin ókkol. Tó onorá ziníc, e zominor mosla, e koum zati ibár mosla iínoré din bodin interest goríyore demakor mazé golai aníba buli acá gorír. Te añár de asé, Abul Kasim bái ekkán sual goijjé. Ehón de asé Mog bagi zibá asé, íbaye añára zatir uore social war ki ki gorér, yián íbar moksod. Te asolor mazé yián mor nozdikor mazé cáyod yián onorá fottí zone deikkó ya. Yián tó hoddin age Irrawaddy News or Zomin Tung hoddé íte zibá Aiccémpe Gaun Saung, zibá Aiccémpe Gaun Saung Thumiye nai asé, Thumiye nai loire interview goijjé de, Appain Tai, Appain Nai, Appain Toung, engori gori goijjé, onorá beggúne fúinno. Hér bútore íte bicí sual sal goijjé de, hér bútore ekkán sual yián goijjé, yián ekkán sual goijjé. Thumiye Naingore Zomin Tung hoddé, hoddé AA Mog bagi area, Mog bagiye Ruáingga ókkolore hodún zulum goijjé de, hoto kisimor zulum goijjé de, ín beggún hoddé añára dekkí. Añára dekkí mani íte nize bade proof ói giyé ya. Ítar háñc aní loi, Zomin Tungor háñc aní loi, fusár gorá loiyore, íte nize bade haya fencing boni giyói. Ji, ji, ji. Te endilla ói, erattor mazé ín sual goijjé, tuáñr Mog bagi, tuáñr group e, tuáñr fuainde, tuáñr appue wing ókkole endilla endilla zulum ókkol goijjé de. Zetodilla zulum asé beggún goijjé de, añára dekkí, añára audio dekkí, video dekkí, photo dekkí, beggún dekkí hoiyé. Tui yián ma tuñí ki hoó hoiyé mottor, íte dhak fara cúru goijjé. Kiyá? Íte yián buzí felaiyé de, Irrawaddy News or Zomin Tung foijjonto hoté yián zodi kaya kencin boni, bonot dóile, ta aññí to dóra hagi goitte, aññí yián mazé attú há húa foredde, íte há hoilé aró muckil ói tolla, íte há ciyóre, hoté yiánore gúrai ar dikká loi giyé goi. Ji. Ín no, ín hoté ehón social media zomana, ehón AI zomana. Ín beggún maincé añára eire de asé tuhumot lagaibolla, nam hóraf goríbolla, endilla endilla hodún daikka fataijja hotá loiyóre hotá ín furai diyé. Arekkán sual goijjé, ji. Zomin Tunge arekkán sual goijjé de. Ji. Hoódde Ruáingaye hotágan hoódde, Ruáinga zedún Ruáingar activist ókkol asé, Rohingyar gom song leader ókkol asé, ítara beggúne hotá gán hoitó sádde, Rohingya hoódde íba inkar gorí nofaré de héndilla uggúa sóiyi itihas or mazé, sóiyi history r mazé asé de uggúa zati, Bormar indigenous uggúa region, uggúa indigenous region mane uggúa tháiyen tábe. Te héndilla hísabe ítara uggúa tháiyen táde yían ítarattú tammáin or mazé asé. Yíanor babote tui ki hoó, ítara beca beci tammáin ókkol duniyaire dahá. Te tará tammáin ore duniyaiye priority der. En ten babote hotá hoiyére, íte hodún hoi deháiye, Tun Myat Naing e hodún hoi deháiye de. Ó, hoótte college or mazé 1957, baade 1965 ot no hoótte 67 uggúa holla college or mazé, Rohingyar fuainde boro boro hall ókkolor mazé ítara meeting goijjé, ítara conference goijjé, añára Rohingyar eskulla fuain hoiyóre college or mazé, Rangoon or mazé. Yar baade radio r mazé 10 minit, 10 minit uggúa Rohingya ókkole hotá hoibolla cómo fail. Te híba óite yar baade ar uggúa zomana, en uggúa zomana accíl. Te zomana híbar mazé yó Rohingya asé en hoiyóre íte dahái diye, íte hoi dahár di na, Tun Myat Naing e hoi dahár. Te yar baade last ot íte hoódde, hoódde ín añára hín no, ín no fúnir, añárattú ín dorhar no, añára ín no mani, en hoitó sádde itiya. Íte hoódde, ítar hotáttu yián sabut óiye de, zati bái boinan ókkol, ó zator elómdar ókkol, Tun Myat Naing e yó hoitó sádde, Mog bagir íte dhoóñr giya ki hoóde, Accempe Gaung Song area, Aton Guadi íte duniyair mazé zalem. Íte hoitó sádde, aññí honó history no sai, añáttu honó history no mani, aññí añáttu history dorhar no, añáre history kessú goríyo no faribó, aññí yián saidde, tuáñrattu mone hoódde óile eré aibólla, tuáñrattu añárar Arkanor mazé, añárar Arkanor mazé aitó mone hoódde óile, añárar kanun motafek, añárar hókum motafek zendilla sola foré, héndilla soli aibár óile aiyó. Ítar hotá óilde main point yián. Te aññí yián tui hotá gán hoitó saiyum de. Ítara dhoilla bodhoilla torika ókkol use goríyore social media ttún ekdine uggúa uggúa, ó bái, ekdine uggúa uggúa page ókkol banai banaiyore, uggúa uggúa blog ókkol banai banaiyore, uggúa uggúa ID ókkol, online social media ID ókkol banaiyore, ekkán hotáre aziya hododin foijjonto hoór, yián ek párottú yián hoilé arekkán hotá dóre, arekkán hotá dóre, te eén gorí goríyore añáráre fouke ókkol gorér, añáráre dase tec marer, añáráre endilla endilla duniyaire, duniyair muúntun añáráre kessú no, sáta banai felibólla, bedami banai felibólla, añára Arkanor honó hókdar no, héndilla thárai felibólla añáráre kucíc ókkol social media mazé gorér. Kintu afsús, aññí bicí afsús gorí, ó bái, tuáñr zehénor mazé ki aiyé, ar oinno zati bái boinaindor dilor mazé ki aiyé hoi no fari. Aññí bicí afsús gorí, ítara zendilla báte horé bahole suhole laiggé, kintu báfi sailé añár Ruáingga zatir bútore alhamdulillah hísab goillé 3 lak 4 lak foijjonto foribó social mediar mazé active táke de. Goni goni ore 100 bái boinain foijjonto inor thomkiyan no gore, inor juab no de. Inor answer no de, answer de manúic, answer de manúic bicí hom, ekzon uddá nai. Ói, yián buzá foribó de ítarar uggúa soóya, aññí ekkán eilla practical lof pai de, ítarar uggúa Mogor fua, duk gorér, duk goríbar somot íte duk gorór dottor mazé yó, ítarar torfóttu post ziyán tuillé social mediar mazé yíanoré óbafe gorér, óbafe goró mani, hé, maro, maro, hé, hé, en goró, on goró, bol der. Mani uggúa, mani uggúa zo der, hítarar uggúa, ar uggúa, hé, zo der, ar uggúa zo der. Toi yián hoitó saidde, añára beggún buzí, añára beggún fori fari, añára beggún dekí baade, añára social mediar mazé ítara añárar loi war gorér de inor mazé añára thomkiyan, añára mukabela ká gorí no fari, añára dui ekcó lekí ká no fari, añárattu komi ki? Añárattu, añára hontú homi de? Te aññí buzí faijjí de, añár koumer zedún niki active tákoiya, social active asé, bái boinain ókkol asé, akseriyote en hoódde fólla, añáre ki hoiye ine, har gorure hono dúa der, en hoitó sódde fólla onora bái boinain ókkol. Honíkkar gorure dúa dito hoidde no, tuáñr gorure tuáñttu dúa diya foredde. Ó zati bái boinain ókkol, keén óiye de tuáñra? Tuáñrar demak ebbe direct endilla foñsi giyé de, ebbe no dehódde. Ekkán cúr lekí do, uggúa huruf lekí do, uggúa lofzó lekí do na. Tuñí no moribá to, te tuñí yián foijjonto goríbolla toiyar no dóro, tuñí azadir keéngorí ore dek maror, tuñí azadi loiyum de hoi keéngorí hoi faror. Tuáñttu ahol asé né nái? Tuáñró tuñí fáisala gorí farótto. Fottí zone hoór rasta boiçá, hás gorí tuñí soó, Bangladecór refugee camp or mazé. Ji. Esaror baade ók, asóror baade ók, ére goliye goliye tin muá sai saiyóre, 8-10 zon, 10-12 zon, 10-12 zon boibó. Ene audio clip ekkán sári dibó, honó ekzonor mobailor mazé. Hóbor fúne de bóle, Arkanot hoóñtte zaigói fari iman saá de bóle, hóbor fúni fúni Arkanot zaitoi saádde. Toi yián hoitó saidde, Arkanot zaitoi saádde óile keéngorí zaibo de ham ín gorá foré. Ji. Toi ze zagat zaiba, hé zagat tuáñttu kessú nái. Yián tuáñr átot no hon, tuáñr zobin tuáñr átot kólai no faródde no né. Toi tuñí ekkán hotá, añárar loiyóre social war goródde hítarar mukabelat tuñí ekkán tók de hotá ítarar muúntun sina siri hotá hoiba. Tuñí ehón leká foijjonto, ekkán lekí foijjonto tarare thúmpiyan gorí no faror. Ji. Te ítarar endilla social war or mazé foijjonto añára hoçé gile goi. Te hondilla óibo de ki, mane ki uçédde? Zati bái boinnán ókkol. Ki sai táikko de? Elómdar kuwalot de? Náki añí beci zani kuwalot de? Tuáñra hondilla elómdar hoitám añára. Mato, yar bade Ruáinggare gorédde goré social war fúañti fúañti Bangladecór sorkaroré foijjonto gorér. Ji, ji. Bangladecór sorkaroré gorédde yián onora sabut faiyó, ítara no de yián ó hoi fare, toó baujud yó gorédde. Kiyólla? Eén hodún kessú maincé einla ekkán hotá hoiya, onora fúinno no hoi no fari. Misá hotá ekkánoré bóle barbar, barbar hoódde óile bóle bas maincé yiánoré sóiyi bóli mani loi féle. Ji. Kiyá? Ui to hoódde añí misá óile misá óuk, añí kucíc gorí zaiyum. Ji. Añí hoité, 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 añár hotá yián eén hodún maincór demakor mazé endilla buz aái zaibou de, endilla mone gorí félibou de. E bái, hoódde manúic ibá endilla ekkán hotá barbar hoór kiyólla, ói fóolla, eén tháre fán. Ji, ji. Ibá uggwá plan. Toi aziya Ruáingar kessú kurbani doiya báiyain ókkol zominor bútore kurbani de daijja bosóra bosóri, hítarar babute dhoilla bodhoilla social mediar mazé gorédde Bangladecór BGB ye, Bangladecór authority ye, Bangladecór government e itaráre modot gorér, itaráre fisóttu táiyore bol der, bañya bodhoilla hotá hoór. Ji. Kintu haré bol der de yián ítara nize zaniyó, ítarar terrorist group zibá asé, híbare bol der de yián ítara zaniyó, edin na. Ji. Odinor video uggwá baire óiye de. Ere BGB ye ki hoór? Beggúne deikké yián. BGB ye ki hoór? Tuáñrar zagat tuáñra zogói, ere zamela no goijjó, hailla binna social mediar mazé añáráre maincé hoibó, yá foijjon hodún hoór, ei sei beggún deikkó. Ere eçé hottún, giya ki hoó de, BGB ye hotá hoódde re muúntu tin zon to, tin zonor, eçé hoór, dendá hoór hañsattú ítar hañdor tolottú uggwá sai, hañdor ottú gorí sai, ona ítara group tiya daibo illa rasta loiye de. Ji. Faraibo illa boddac gorí no faredde, Ruáingga báiyaindor, Ruáingga hero ókkolor marare boddac gorí no faredde, furedde. Ji. Te aziya yián hoitó saidde, ó zati bái boinnán ókkol, ítara ki hoór? Toó tuáñra nizam mari deikkó. Te iín koumolla nizam mari deikkó. To ze dece, ze sorkare e fura añára zatire aziya táibolla, fit félaibolla óite loi, ki hoó de, hár ekkán, ji, hár ekkán jinícor mazé modot gorédde, héndilla uggwá sorkaroré endilla tuhumot lagadde, hér yó no mato, koumolla yó no mator, matiba de hoçé. Te hétolla nizam mari no táikko, tuáñra buijjó de, ó bái boinnán ókkol, elómdar ókkol, social mediar mazé active táko de iín ókkol, foicálla social media no solaiyó, foicálla social media solodde óile gorok ói zaiba goi, dhufi zaiba goi saf gorí. Ji. Hétolla iín bondó goríyore, hom az hom zobinot zaiyóre zettór mazé kurbani di no faror, social mediar mazé neçat táiyore boiyóre cúndor gorí dui hoór, iín óile goró na. Ji. Demakor mazé iín dehá no, dehá no, iín dehá no de tuáñrar demake. Tuáñrar elóme iín dehái no de. Dhek marodde azadir. Ji. Beci óiye bái, koumolla yiánor mazé beci ocánti laiggé añáttun. Aziya bout dinor bái, mui hailla deikkóm diya, noiya noiya page ókkol banaiyóre, endilla gorér, arekkán hoódde, gan sodori gorédde bóle, eriyó honikka no mate. Bade uitararé tuhumot lagar, nizor koumoré tuhumot lagar, honikka no mate, hottóttor tuhumot ókkol lagar. Wallahi, iín corom lage mane, nizor bái, nizor zatir ore tamoca iín dekíle. Allar waste onorar fot átot dóri maf sai, yiánor mazé aiyó, Social war or mazé aiyó, social war ot ailé honíkkare honíkke ki no goré. Ítara gorí fare, tuñí kiyá gorí no faró de? Ano, kessú gairot ano. Yá óile manúic bono na, murda hodin táiba. Bái, hotá hoilé lamba ói zaiboi né. Acá gorí e zatiye buzí faijje. Onottú ar kessú sual táile buzí faijje. Cúkuriya, mastor sáb, beci beci cúkuriya gorír. Alhamdulillah, one hotá sualor mazé beci lamba gorí ore koumore zatire buzái diyé de, iyanor mazé onore beci beci cúkuriya. Yar dusra lombor sual óibo de ekkuare diyan, diyan badi biya sual. Ekkán hotár mazé diyan mane uçibo. Ehónor thaimor mazé añárar Rohingya zati ziín asé, híinor mindset kodon híba. Mindor mazé ehón ki ana foredde, ar social mediar mazé ziín niki elomdar ókkol asé, activist ókkol asé, tóile ítara gorédde iín loiyóre mindset zibá niki matár mazé ki ana foredde iín loiyóre milaiyóre onottú ki asé de dilor mazé, damagot ki guzoredde, mindor mazé ki guzoredde, ekkán goríyóre one buzái dita bóliyóre arekkán beci cúndor óito ólla, héinla óito saidduwa. Macállah, macállah, mobruk. Jazakallah khair, beci cúndor sual goijjó. Bái, tuáñra iín hontú wohí ain hoi de na, hono point iín engori nelaiyóre hontú ano de bái. Ji, ji, no, no, ehón dahá zadde, ehón dahá zadde halotor uore. Tui biccác goríba na, wallahil azim, añár Rohingya zatir brain, ziyán mind asé, yián nái fán. Arekkán tuñí ek no goijjó, añí zati bái boindore hoiyum de, onora zedún asó, onora e video ore añára dini báiyor hotábatta toskara gorí de, hotá gínore onora zedún fúniba. Ítara ek no, onora honíkka ek no goijjó, añáttu ekkán, añí onorare ekkán beci, añáttu ekkán mesal dito mone hoór. Ki hoó karone? Bái, añár koume, añár zatiye mindot Allar mazé brain ekkán diyé de, brain di baade yó, direct brain nái fán gorí, sódde yián proof saiba né? Edún beggún dekér. Toó bawujud yó direct añár koume hoódde Allaré engori taekwondo loi dóijje, taekwondo loi dóri yó hoódde, zendilla banaiyé sendilla táiyum de, keén hoódde hoó no bodoliyum, direct keén hoiyé fán, óine no tuáñra cek gorí só, tuáñra nozor di só. Zendilla banaiyós Allah, endilla tákiyum de, añára no bodoliyum. Direct Allah loiyóre, nauzubillahi min zalik. Héndilla mani de, tuñí só. Insán uggúa, insán uggúar mind zodi change gorí faredde óile, nizor life ore change gora zaibo de. Toi tuáñr life ore zettót tuñí change gorí fariba, tuáñr family re tuñí change gorí fariba. Tuñí tuáñr family re change gorí faille, tuáñr farare tuñí change gorí fariba. Ar tuñí tuáñr farare change gorí faredde óile, tuáñr fura town ore change goríba de. Step by step zaite zaite tuáñr fura decóre tuñí change gorí fariba de. Toi fura decóre change gora hoódde yián añár bútore, añáttu agottú change ówa foribó. Toi añáttu añáre Allaye demak diba de, ki hoó de, beggún diba de. Añí híinore use no gorídde, añí bodolito no saidde. Toi añáre añí bodoli no faille, añí etó zati, eto boro kuri 80 lak, 90 lak e koumi zati ibáre keéngorí bodoliba? E koumor bodola keéngorí aniba? Hétolla añárar mind ore bodolibolla beci mind ot ana foribó, kiyal gora foribó. Arekkán point, e mind yián bodolte kessú corto asé, ere bútore ek nombor corto óiye de, afosor mazé ezzon loi ezzon toskara gora. Toi almuhim elat yiánot aiyó, toskarar mazé aile, bái tuñí yó deikkó, añí yó deikkí, fottí zone deikké, añár zati bái boináin ókkol, maiyafuain honókkan góror bútore boile, ek górottu ek górot aziya buburot zaiyum, kúilla buburot zaiyum, aziya itarot zaiyum, yián mazé hálam maro górot zaiyum, zaibo zaiyóre, kura háñc hoó asé, hoór edin naki nodin beci cúndor óiye to, follai uggúa follar mazé follai der faiya hoór edin beci cúndor óiye. Ítara maiyafuaindor party ba sole diya, cúdu toskara ki sole de, háitte tuáñre. Ela morotfuainde din aiyó, morotfuainde saár duanot boiye, rastattú añçer, gattala boicce, honó tingorot tingorot boile, honókkan zagat boile. Íte maiyafua uggúa saáttu beci cúndor no baade. Baade, hóde, fura ze, bad beci bála hí baade. Baade hóde, uitaró fua beci tiañ foicá loi kamiyab ói zargói to. Endilla hodún nonsense, honó hazor no gole de hodún hotá loiyóre, añár zatir maiyafuain morotfuaindor life tobah. Kiyá? Toskara ziín gorá forer híin no gorí, toskara ar hodún goródde tolla. Toi ziín goille tuáñr mind change ó, íin no goródde óile change no óibo. Tuñí zendilla dát do ekkán, zendilla kiris óibo uggúa, dui din anik zat duat golai di saiyó na. Ji, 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 ji. Dinor din nelaiyóre kela gas haçi zaiyó na. E ki aññí no hailla ejji de yián dat kiris ekkán. Ere kiris nái baadi. Te yíayo yián hoitó saidde, mind change hoódde yián bodolonnan añáráttu foroz, foroz, foroz. Ji. Arekkán point. Mind change goríbar fuare fuare arekkán, añáráttun arekkán hássa, arekkán torika añáráttu yián aste aste bana féla foribó. Aññí torika yián hoibar agottú aññí ekkán mesal di. Zedún Ruáingga zati bái boináin ókkol asó bidecót, ji, hítara onorá zedún ze decór mazé asó, hé decór mazé nozor dháli soó. Ji. Baicca óite, baiccattún mani ekka ekka mater de yíal uthí loi burá foijjonto, moitto saádde íba foijjonto tuñí rastar mazé honó rastat, honó zagat bedor billa añárer no soó, cúdu bedor billa mater ne soó. Ji, ji. Dóro, ekkán, for example, Malaysiar mazé eén hodún zaga asé, asóror baade ba mogorifor baade lóti adda maribólla boi táke de. Oinno koume dekíle shame on you eén hoó, córmor hotá eén hoó, séppela. Kiyá? Hássa uinno hotá de. Toi itará hássa iín banai faijje de, itará decóre dec banai faijje de. Ji. Te añáráttu dec, añára fottí zonottú dec fora no mager. Añár decóre aññí no há farir eén hoó. Ji. Tui dec keéngorí banai fariba? Nizor life ore zodi kessú change goríbolla no sailé, nizor zindigire torokki goríbolla, bodolahát goríbolla no saádde óile, tui keéngorí bo? Aññí ladi añáre ekkán example di bái. Ji. Foróinna fuain hoilé hoó, student hoilé hoó, mani dim uggúa. Ze honó fonná foredde fuaindóre, ze honó uggúa maincé sual goillé, endilla sual goillé, futú tui fonná kiyólla foredde, tui fonná fori ki bonibi de, endilla ekkán sual gorí, hás gorí sual iín goré de, beci barik barik elomdar ókkole ze honó fuaindór lok faile mottor, foóila cúrut sual iín goríbo de. Ji. Futú fonná ho kelas foror, toi tui fonná iín kiyólla foror, tui fori ki bonibi, eén hoi sual goré. Ji. Ab íte ki hoó? Hás gorí zodi baf códor óiye de óile ki hoó? Aññí códor boniyum de. Kiyá deké dua. Ji. Zodi baf zodi dhaktor óiye de óile aññí dhaktor boniyum de hoó. Zodi bafe gudá hañçi goródde héndilla mikká goródde óile hoó de aññí gudá goríyum de, folla goríyum de, baf peliyar óile aññí peliyar boniyum de hoó. Kiyá? Ítara dhoóñr gínoré hondilla dekér, cóñço gíne yían loi féle dua. Ji, ji, ji. Toi ab elat, añár koumor guragara fuaindóre tuñí nozor diso. Endilla ekkán sual goille juab dibolla nái. Kiyá? Ítara dekér der kessú nái. Ji, ji. Ki asé? Kessú nái de no, asé ekkán yían ki hoi faro na? Rasta boiré life. Yáni, honó mani nái, honó kessú nái, bát tin háiye, ham goillé goijjé, hamot gilé giyé, no zailé no za, baade baki cómot ki gorér, gan rasta rasta. Ji, ji. Sigaret hár, fan hár. Na honó ekkán góror bútore góliyóre, na góilte solam asé, na góror bútore beçi fuain loi bát hái baiccót, ba bát hái baade, ba neçi baiccót, ba neçattú uçí baade, honó hálotot, na fuain suaindóre ekkán dua cíkar, baf maiye, na fuain suaindóre ekkán itihas, nizor koumor history hoór, na koumor uggúa elómdar, uggúa bála hotá hoódde maincór hotá ekkán toskara gorér, na uggúa hádisor toskara gorér, na aziyar waásor mazé endilla ekkán aleme, moulovi sábe endilla hotá hoó yían toskara gorér, na añárar decór mazé añáráre endilla zulúm gorér, añárar ducmon honnúa, na híin toskara gorér. Ji, ji. Kessú no goródde de. Te tuñí hoó alat fuaibáttu sual dóille ki juab dibo de yían? Hoi foijjonto no fare de, endilla sual ekkán goré de yían foijjonto hoi no fare. Kiyá? Iín nái de. Toi iín no táke de óile tuñí muúmikká decó banaiba buli hoór, toi tuñí decóre keéngorí banaiba? Ji. Cúdu zomin ekkán faile tuñí keéngorí zominot táiba? Tottú zobin anoré sola foribó to, zobin anoré háza foribó to, rud bana foribó to, tottú gór bana foribó to, market bana foribó to, mosóit modorasa bana foribó to, hár ekkán zinis bana foribó to. Ji, ji. Tuñí keéngorí planning goríba? Te kessú cíka no tákile, kessú zodi ya uçédde híinoré kessú no cíkaidde óile, iín no gorídde óile, keéngoríyoré life buzí faribó? Change hontú, hon step ottú hon step change gora foré de, iín keéngorí zanibó? Ji, ji. Héndilla, ei hísab óile fottí part ottún andár dahá zar. Ji. Ó koumor zati bái boináin ókkol, onorá yó e hotágan demakot aníso ki ói náki no? Ji. Accá, ehón añárar zati akseriyot Bangladecór mazé. Ji. Bangladecór mazé, sádaron Bangladecór mazé, tuáñra Bangladecóre soó. Ji. Bangladecór mazé bafmaye fuainzore ki cíkar, ítara hondilla boner, ki saiyó bar, mazé mazé dahait suro asé, asé zano nai, hoi dahait do, inor hotá luwa no zaibo nin, in, ki hoó de nin, ek házon, lakor mazé ek házon in bek fottí koumot asé, yián hoódde no. Yián hoitó saidde, ítara fuainzore thaimor uore iskulot der, thaimor uore iskulottú aner, héntu aní bade ki cíkar, góror bútore ki hoór, haré hondilla goillé matibó, halloi hondilla mata fore, halloi hondilla uçók boçók gora fore, in beggún bafmaye cíka. Ji. Tui in añárar bútore cíka asé né? Ó zati bái boináin ókkol, cíka táito buli endilla óito né? Ya dehódde zendilla endilla óito né? Ji, ji, ji. Añí ekkán rok dóra hotá hoói. Abul Kasim bái, córmor hotá, ji, mogor añáttu hoitó mone hoór. Faribó, faribó, osubida nai, faribó. Añáttu hotá hoitó mone hoór yián, añí hondilla foijjonto añár koumor mazé, añár koumor bútore hondilla serious, hondilla bottorin hásolot ókkol aigiyé de yián tuáñra añí example diddi. Ji. Añí ekdin kemor bútore ek zagat zair, zaidde ottór mazé añí uggúa blokor mazóttu uggúa siñor rasta bái zair, saidde gór ekkánor háñcor mazé uggúa gura zerfua, uggúa gura morotfua. Tará ezzonor maiyafua uwá tolottú, morotfua uwá uottú tará sorasori gorér. Ji. Añí dekíyore, ben mikká ói giyói, ekkebar dor ói giyói, Allahu Akbar, iín ki obosta? Te aijjó, aijjó bacca, aijjó dud saijje de. Te endilla ódde óile, acá gorí fottí zone buzí faijjó, añárar bútore, hássa añárar uçér dinottú ki cíka forer, añárattú ki cíka foittó, añárattú ki hondilla banai tula foittó, ab ehón ki cíki uçér. Añí yián ainto saidé eddúr. Ji, ji, tóile yián bari gorí, bari gorí, one ziyán hotá hoiyó. Zibá bacca de, bacca, gura bacca, gura mane de 5 bosóijja, 6 bosóijja, 7 bosóijja, fuaindor hotá hoiyó. Ekkán agore military hotá hoibar zonno mazóttu tuáñr. Hoi fariba, incállah, hoi fariba. Íbar bani óilde híbar maa de baf. Right? Kiyólla? Tóile hétolla duniya yiánor mazé zindigi hoóde híyanore. Tedi sen januar goródde manúic asé. Allah, Allah Rosule hoóiyoré zindigi zindilla Kuran hádis mozin goijjé héinla goródde manúic asé, héinla goródde maincór fuainde hámaká holom loi, kitab loiyoré, hádis loiyoré, híin lekí laibo fuainde. Ar ze maincé niki zindigi goitté goru sólodde zindigi goríbo, héndilla fuainde baár kúlo zai gura gura bacca ókkolóttu híin sáde hoibó. Te boro afsus goijjí, añí yiántu zeddúr añár monzil foijjonto za fore, añáttu ze monzilot zaibolla ziín báfi giyí, añáttu ín beggún bon ói giyói ekkubare. Beci afsus hotá. Taite giyói. Taite giyói. Te yián hoito saidde, añí yián ekkán practical dahái di. Ji, ji. Óit fare, bái boinainde beci dekíbo, bái boinainde aró yáttun aró hom dekí fele, dekít fare, bec dekí dekít fare. Te almuhim, ei jinis iínore añára zudi banai no tulí dóile, añárar muúmikká bilkúl ekkuare lok diya. Ji, ji, clear lok. Na tala asé, na kessú asé ar er kúlibar. Ji, ji. Toi arekkán sual dóijjo de, ziín elómdar ókkol, ziín bair decór mazé asé, ítarar hon hálot, mane ítarattú hondilla, ítara keén gorér, ba ítarattú ki gorá foribó, ji. Ítarar babute ki buzor, ítarar babute hondilla demakot aiyér en hoitó sóddiriya. Ji, ji. Cúkuriya, alhamdulillah, yiáno beci main point. Ji. Accá, Abul Kasim bái, giya ki, dec ekkán sola hoódde nan, bañle sola ne elómdare solaile dec óibo de? Elómdare solaile dec óibo de. Elómdare solaile dec óibo de. Te elómdare solaile dec óibo de yián añár koumor bútore zedún elóm forer ba elóm foijjé, ji, ítara fottí zonottú yián zehénor mazé ana asé. Ji. Te almuhim, mosla óiye de yián, zani bawujude yián no buzedde añáttu dec to bana foribó. Toi dec faibolla báiyain hodún mehénnot gorér, dec yíanoré solaibolla añáráttu mehénnot gora foribó. Toi mehénnot hondilla gorí gora foribó, tuáñttu, mesal tuñí Turkir mazé fonná forór. Ji. Tuñí Turkir fonná forór de tuáñttu brainot yián ana foribó de, añí Ruáingga bái, añí uggwá Ruáinggar fua, añí aziya bidec aiyóre fonná forir de beci high levelor fonná forir, añáttu uggwá pilot bona foribó. Kiyá? Añár zobinor mazé añáttu hókumot goitté añáttu pilot nái. Añáttu pilot bona foribó. Ar uggwá bái Turkit fonná forer de íbattú ki buza foribó? Añáttu uggwá dhoóñr dhoóñr ship ókkol solai fare de héndilla uggwá añáttun sailor bona foribó, boat solai fare de héndilla uggwá, boat machine, ki hoó de, serenga hoó de né? Héndilla uggwá sailor hoó English or mazé. Íba boni fara foribó. Te ar zone hoó de añáttun bodda ekkán factory re banai fare de, factory yíanoré solai fare de, héddur uggwá añáttu part íbar, department íbar añáttu solai fara foribó, añáttu hín cíka foribó. Tar uggwáttun, ki hoó de, jet plane solai fara foribó, ar uggwáttun truck mari fara foribó. Endilla endilla bout dhoilla bodhoilla part or torik elóm ókkol hásil gora foribó. Toi añáttun añára zedún zatir fuain ókkol, zati bái boináin ókkol bidecót fonná forer, toi ya one yó dekór, añí yó dekír, koume yó dekír. Sirif moksód ekkán. Kiyá hoi faro né? Honnán hoi faro né moksód yián? Ji. Añára bidecót fonná forir, añára bidecót fonná forir de kintu nam diyé de Ruáinggar fuain. Ruáinggar fuain nam loiyé de tolla ítara dec ínor mazé chance yián faiyé de fonná foribólla. Ekkán monot raká foribó. Ruáinggar fuain, mozlum fuain, fonná foribólla hók no dódde, fonná foittó no dódde, héndilla uggwá zatir fuain, en hoi nam dóijje de tolla, en hoiyóre fill up goijje de hétolla, ítarare level hín diyé de fonná foribólla, baáror dec ókkolor mazé. Ji. Kintu aziya héndilla gorí hé fura koumor nam diyóre tobka ziyán faiyé, hé tobkar uore fonná fori baade, lastottu foijjó gile goi hoódde, añáre ki faiyé duk goráiye, añí alhamdulillah PhD buwére ógi goi, añí uggwá master fai félaiyi, añí uggwá levelot foóñsi gi goi, añáre duniyai siné de héttor uggwá elómdar boinni. Añár elóm iínoré añí arang diyóre, añáre añí uggwá foicá ola boniyum. Arek saidottún añálla uggwá maiyafua zuribó de folonar, folonaye eddúr tobkar elómdar. Ji. Basá no faibó né? Accá, edin yián maáni baade tuñí arekkán ki dehó? Arekkán ki tuñí dehó de hoó? Na, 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 añí ziín, añárar Ruáingar ziín niki elómdar asé bútore, baáre, Bangladecót, baár kule, Arkanor bútore, Arkanor bútore asé de ítara Mogor loi miliyóre, mili tákon, tabbe gorón. Bangladecót asé de hítara honorílla fuain suain farai héddur decór mazé zindigi gorón. Ar bidecór mazé ziín asé hítarar mani ki, mainor mazé ziín guzoré hín goittó saidde. Ar ziín baár gulo asé hítara kessú delegation loi duñri dañriyóre tara kessú olfo solfo rockos faile tara loi hín loi bou fuain loi hín loi solon. Ar hítararttu mainor mazé yián nai de hondán en goittó gile, añárattú uggwá zati asé, añára hítara Arkanor bútore asé de híyanolla, añárattú ekkán nizor decólla ekkán añára ham goríyore, añárar decónore añára nize baze, nize baze kudain, añárar kobzar mazé aní híyan honíkkar mainor mazé nai bái. Nizor báfiyore kudain ana foredde, nizottú uggwá uggwá bona foredde. Kiyá department, dec ekkánor mazé department beca beci lage. Thík saito boli re, aziya fottí ekzon hín boni faitto, delegation loi miler, NGO, INGO ókkol loi miliyore conference gorer, baiya goredde, iín óiye de personality re baradde. Iín nizor signboard, nizor profile baradde, nizor profile baraiyore añáre duniyai sinok en hoódde. Tuáñre duniyai sini, tuñí aijjó bái, toi tuñí duniyai sino, tuñí, accá, eddúror mazé sual dóille, ze bái boinain international level or mazé horkot gorér, movement gorér, ítarare sual goille, zatilla goródde né, hoóde ói, dec faibolla goródde né, ói. Dec faibolla goródde né, tuñí decor mazé, tuáñra ek part ot, tuáñra baárot. Bútore goródde, ítara ki goródde, ítara morisura giya, ki hoóde, dudu kéladde né ki ere? Náki mol kéladde? Náki sellun kéladde? Náki ere giya hoóde, report kéladde né ki ere, gañtto kéladde, sigula kéladde? Toi aziya e namman ké loi no faror? Tuñí decólla de, koumolla, tuñí zobinolla, azadilla ham goródde óile, tuñí bútore azadi zin asól, bútoror gin asól, bútoror gin major, itara minor. Ji, ji. Itara baáror gunor dam táibo de bútoror horkot loiyóre. Yián ká hoitó no sá bái, yián ká nelaitó no sá zubanottún. Ji. Accá, thík asé. Ji, ji. Buzí faillám, thík asé, añí tuáñre hoi. Ji. Ítara, añára dini báiyor hotá iín ítara hone ki fúnodde óile mottor en hoibo ya. Ítara iín enke no buzer. E koumi báiye enke no buziyóre hotá hodún hoó. Yián ki hoibar né? Ítara añáráre hoibo diya. Yián añára international level ot así. Añára híinor nam zubanottú loi no farir de. Añára híin loile mottor añáráre boycott gorí diyé de, añárar hái mara bon ói zargói de, en hoó diya. Ji. Thík asé, tóile. Ó boin, ó bái, añí yián hoiyum tuáñre. Tuñí kiyá loi, tuñí loi no faror? Tui, añárar ducmone kiyá loi farer UN or office ot zaiyóre, añárar ducmone kiyá loi farer Security Council ot zaiyóre, añárar ducmone kiyá loi farer fottí duniyar conference or mazé uçiyóre, añáttu gan lager de, añáttu azadi lager de, añár eilla military sorkaror mara forer, añár hók añáttu lowa forer, en hoi oinno koume magi fare, oinno koume hotá iín loi fare. Tuñí kiyá loi no faror? Tuñí ki, tuáñttu kiyór homi? Dhorpuk. Dhorpuk tuñí, ek lombor dhor, tuñí selfadur ókkol tuáñra. Cúdu yián, ar honó ar kessú nái re. Accá, direct gan maga no fore. Gúrai arai hotá hoi fare, íin no hoó, nam foijjonto no dóre. Engan tekka level or mazé añárattú hórkot gora foribó, na engan tekkare buá foribó, na engan tekkare buzá foribó, na engan tekkattú eilla fusár gora, eddura. Toi íin loi ki aibó? Bái, íin loi ki aibó? Toi etolla yián hoitó saidde, ji, itarattún clearly endin bodoli fela foribó. Taijjo holla bái boinain ókkol, tuáñra en gorí gorí, en gorí gorí, tuáñrar dikká en gorí gorí, ourot sarenna mari mari lak lak manúic, ere házar házar manúic hoborot giyé wa. No dehór hoborottú mager de wa. No dehór hoborottú mager de. Ere asolote, mastor sáb, bari gorí ekkán hotá, tuáñr hotáttu hotá neli aijja goi de wa. Ere añárar foila cúru, bismillah cúru hóraf bái. Kiyólla cúru hóraf de kiyólla hoór né? Eçé tin matá ziín asé, tin matá hoilé sinó no hono óibo. Añárar héçe burá manúic, burá manúic bicí burá ói gilé tin matá ói zagói. Kiyólla matá, matá añçó duni uore ói zagói, matá uá nise ói zagói. Añárattú uá foribó. Íinoré íñsa gorí de no. Tin matá manúic híine añárar zat só ekkuare borbad de félaiye. Hotá buzí faijjó né? Bái, buzí faijjí né? Ikká no zai, ikká gilé hoóñtte cekayot gorir, inta hoborot giyói. Ji, ji. Yián hoitó saidde, añí e bái ainninore, e bóin ainninore, en hoitó saidde, Allar waste onora hazor hazot golibo de tuáñr zobin hákikotot faiba de. Sóiyi mazé faiba de, hotá iín zubanottú neeloni. Mazé mazé eno hoó, eno hoó folla, ham iín goitté goitté mora foille moriyum. Hók kiyólla moriba tuáñra ere? Tuáñra ere keéngorí moriba tuáñra? Ekkán, ekkána gorí, ekkán murhai foijjonto no hoó, tuáñra ke, tuáñra hone maribo ere? Ji. Gair koum ókkole hotá báñgi báñgi hoi fare, añár koum onora ká hotá iín hoi no faro, yián hoitó zaidde sirif. Añárattú hoibar hók asé. Añárar nam beggún loódde tolla hoóidde, yakkán. Arekkán surot óilde, hás gorí Bangladecór refugee camp or mazé. Ji. Zedún onora mastor ókkol, alem ókkole, modorosat, eskulot fonná forór, Allar waste onora, onorar fottí uggúa student ore, Myanmar za, English za, Teinsa, Banya, beggún foró. No foró no. Kintu mazé mazé e hotágin hoó, ze hotágin tuáñr fuaindóre tuáñttún yalóti buz dibar, yalóti matát gola dibar foroz. Zendilla niki Myanmar mazé Buzó Aung San or hotá hoiyé. Buzó Aung San e keéngorí loiyé. Buzó Aung San e kiyólla goijjé dé, Buzó Aung San e ki goijjé dé. Har loi mukabela goijjé dé, mukabela iín hon system loi goijjé. Lastottú zaiyóre, lastottú zaiyóre ze kitabor mazé hekayot yián leikké, akkrong yián leikké, íte hoódde, bolke yián hoódde thárai kóiya, Abul Kasim bái. Ó Bormar maiyafuain ókkol, morot fuain biya foillé, Buzó Aung San ore biyo. Iín onora Ji, ji, ji. Mastor ókkole, Bormar mazé nam diyé no ni, fúno, fúno. Adani, Adani Gonsong buli hoó nam diyé no ni. Hé, fúno. Ó koumor mastor ókkol, onora ziín fonná, onorattú ziín fonná forer, fonná foró. Mehénnot gorór, kintu 10 minit, 15 minit, 20 minit uggúa cómo loiyóre, zar zar kelasor mazé tete, otóba sáftar mazé ebbar beggúnoré dola gorí ba zeén gorí fare héen gorí, koumor fuaindóre, fonná fori uçédde fuaindóre, hotá iín ekkán, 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 ekkán golai do. Iín añárar real fact. Iín añárattú zani uçá foredde. Ji, ji. Bidecór mazé no dekór, gura gura fuaindóre, aijó guri guri fuaindóre sual goré de. Astronaut hoóde ín ki, NASA hoóde ín ki, biosphere hoóde ín ki, ki hoóde, zeilla international general knowledge ókkol sual goille juab dedde. Te híba, fua híbaye maar feçottú ek hotá ín loi aiccé de niki? Beggún duniyattú cíkaiyé de. Hé, to yián hoito saidde, refugee camp or mazé asó de zedún mastor ókkole zere zere fonná foror, górot foraile foro, eskulot foraile foro, moktobot, modorosat, hefzohanat, zedún zendilla elóm foraile foro, Allar waste añár torfóttun e hotágan request, zatir kessú hotá bútore bútore golai do. Añára folna zati, añára endilla accílam niya, añárare endilla goijjé diya. Maze maze cóndin ekká hoi do. Añárare eto cónot en goijjé, eto cónot en goijjé, edúnore mari félai diya, edúnore endilla rape goijjé diya. Endilla endilla kessú fact ókkol onora student ókkolor zehenor mazé golai do. Noóile cúdu aññí endilla fúinniya kemor mazé, futú tui añcto nokolas fonná foror, kiyólla foror de, hodó uggúa NGO sóri tori faile kessú thiañ faiyum. Ji, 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 ji. Afsús, beci boro afsúsor hotá duniyait. Allahu Akbar. Accá, Háir bái, beca beci hotá hoi felaiyí. Acá gorí aró bout kessú asé, koume buzí faribó, incállah, zati bái boin beggún buzí faribó. Ji. Ar kessú asé né? Ji, cúkuriya, hás gorí mastor sáb, hotá beci lamba ói giyé, koum zati bái boin fúnte duk ói zaibó de tolla, hotá arekkán tulile mottor gura gónta fara zaibo, 40 minit fara giyé goi. Toi, Allahu Akbar. Toi, sorry, sorry. Incállah, kessú dini báiye hotá tará hoiyé de, añárar zedún audios, videos, añárar Rohingya zati, ze honó báiyor hañsé zodi hotá iín zadde foóñsat zodi gile, onora añárar dini báiye ki discussion goijjé de iínore fúnile onora, onorar lamattún knowledge asé de híinore hé mozin boyan diba buli ora acá gorir, ar mind or mazé aniba buli acá gorir, ar mind bodolibálla báiye ziyán niki onorare icára diyé, yián goriba buli acá gorir. Hás gorí mastor sáb beci cúkuriya, time diyé de, onor kimoti time ottu kessú sual goijjé de, yiánor mazé time diyé de, yiánor mazé beci beci onore cúkuriya. Jazakallah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam.